Vraiment pas, ça parlait fort. Et voilà, oui. Mais regarde, il te téléphone. Oui, mais je sais qu'il me téléphone, mais... Attends. Ah oui ? Ouais. Mais non, mais, et toi, dis. Encore un. On peut dire plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, plus... Il est là, le jeune, là. Écoutez, nous avons sorti le conte Quercytron. Et on a pris le thème de ce conte et... Très bien. Pardon, redis-toi. Eh oui, mais c'est bon, mais comment tu vas faire tenir ? Eh, il faut monter là-haut avec... T'as besoin de la hauteur, hein ? Ah non, ça, de la hauteur ? Eh, t'as vu combien je mesure ? Benjamin ! Ah, mais il est déjà pris, parce que j'ai amené des gants, mais ils sont pris, quoi, les gants. Ah, c'est bon, laissez-le finir, laissez-le finir. Laissez-le finir, la casserole, là. Et où c'est que vous voulez mettre ça ? Non, c'est la vieille qui est toujours. Elle est pas moderne, tu vois, elle est pas moderne, je te dis. Maintenant qu'il y a les tableaux, les casseroles. Ah non, mais non, elle veut pour son coudin. Non, mais de toute façon, ça sera bien. Il faudrait partir du haut. Ça serait mieux. Ça ferait plus clair, bien sûr. Ah ouais. Oh, ça fait plus clair que le marron, hein. Et tourne-le dans l'autre sens, pas dans le sens de la... Ça passe. Ils m'ont dit au moins 10 fois hors sujet. Oh, c'est dur, hein ? Quoi, par exemple, on parlait d'associations. Moi, dans les associations, moi, j'ai mis les associations. Ouais, il part dans les récap. Et après, on la tirera. Mais moi, après, je la tirerai, moi, après. Droite, droite, droite. Voilà, il faut monter. Ça, alors, les draps, on n'en a pas besoin. Je les remets dans le camion, hein. Bon, ça non plus. Le lit, on peut l'avancer un peu, là. C'est bon ? En pensant aux casseroles, mais on ne le voit pas. Enfin, on le devine. Mais c'est pas important. C'est pas important. Et il faut que je... Attends, et si on mettait le meuble là ? C'est du quoi ? Écoute, nom de Dieu, nom de Dieu. Mais on t'a pas dit de monter, on t'a dit de rester là-bas. Je te demande, si le meuble, on le mettait là. Et il sera excentré. Mais ça fait rien, et on met le petit là. À ce moment-là, tu mets le petit. Alors, attends. Si on le met là. Oui. Ah ben là, bien sûr, là, on le voit, mais alors, il faut mettre le petit du côté du lit. Eh ben oui, comme on l'avait fait. Parce que le petit, là, il est... Ah, là, oui, là, super. Voilà, on voit que lui. Et je vais même te dire un truc, avec le meuble là, on te voit plus à toi. Voilà. C'est même mieux. Et la candelle, vous l'avez pas mis. Et il est dans le pot. Ah. Bon, il faut que j'aille préparer mon repas, moi, hein. Vous allez, ça va, vous allez manger au restaurant, moi. Là ? Dans mon restaurant, il est là. Oui, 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 ben on le voit là. Eh bien, si tu sens le mazout, ne prends pas le saucisson. Tout à l'heure. Moi, je croyais qu'Emilien, il était plus... Il n'y a rien à ajouter ni retrancher là. Personne ne peut m'attaquer. C'est tout à fait vrai. C'est tout à fait vrai. Mais le fil, eh ben, moi, je l'ai fait avec le facteur. Tout seul. Allez. Avec le facteur. Et c'est vrai qu'il a été facteur. Oui, oui, oui. Non, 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 il était... Ah, oui. Mais alors, et ça, c'est du vrai. Suzette, il faisait j'étais passé le permis de conduire parce que, bon, mais il y avait les voitures. J'étais intérimaire. Ils ont fait passer le permis de conduire, il a passé 7 heures. Il n'a jamais pris la voiture. Oh, mais quand même, hein. Et vous avez le courrier en vélo, alors ? Alors, c'est la pièce où je me régale le plus. Oui, oui, oui. Je reviens dans la foule et je fous, quoi. Mais oui. Mais t'as l'air con. Mais tu nous manques. Mais non, il n'a pas l'air con. Mais alors, et pourquoi pas toi ? Tout le monde, je suis désolée. Mais tu crois que le fils de madame, Attends, je suis désolée, dans les Bécudelles, j'ai pas l'air con, moi. Ah, si, ah, ça, là, oui. Tu as jamais été, alors c'est ton tour. Il y a que toi que t'aurais pas eu l'air con. Franchement. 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 Je me demande si t'es pas con dans la zone de musique, parce que... Ah, si, aussi. Ah non, il est niais. Il est niais. Non, je suis pas un con dans la zone de musique. Je suis Charles Édouard de la Bourse Plate, je m'appelle. Alors, il termine, ça fait sa troisième année, c'est sa troisième année de piano. Il s'assied au piano tout seul. Alors, avec un doigt. Au clair de la lune. Aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, aïe. Aqueste còp, que les i plaque. Ah, il y en a plus, hein ? Il y a plus rien. Ça suffit, hein ? Non, parce que alors là, déjà, vous pouvez retarder le spectacle à 10 heures, là. Si vous pouvez nous le donner assez rapidement, parce qu'on va partir. Je vais vous le chercher, illico presto. Merci. Qu'est-ce qui a été mal, petite ? Alors, vous voyez, quand je vais monter sur scène, je vais pas savoir ce qu'on va faire. Ça t'est arrivé, ça ? Ouais. Ça t'est déjà arrivé, ça ? Oui, ça, oui. Moi, je peux plus manger parce qu'ils m'ont enlevé. Oh, la belle-mère. Merci. Soyez à la hauteur. Ah. Ma femme, c'est vrai qu'elle parle bien, hein. Eh, on joue dans la lumière, parce que ça va être frais. Allez, hop. On joue dans la lumière. Bon, moi, je vais y aller. Oh, eh. Eh, on joue dans une demi-heure, hein. On joue dans une... Attention, il y a le président derrière toi, là. Fais gaffe. Hop là. Allez, Jean-Luc. Quand vous voulez. On peut passer la nuit, là. Là, on a le gars qui nous amène à... C'est dur, hein ? J'ai bu un petit coup, mais Tanguy, tu veux l'enlever, ça ? C'est à croire que t'as bu un petit coup. Ah, ça y est. Allez, l'autre. Et ça aussi. Et puis tu vas me le garder ? Ben oui. Tu me le remettras après ? Attends, où est le petit ticket, là ? Là. Il va falloir que tu mettes des lunettes, toi, ma fille. Oui, eh ben oui, j'en ai des lunettes, mais je les ai salies. Pas dans ce côté. Pas dans ce côté. Attends. Donne-moi le coffre-fort. Voilà. Attends, c'est tout là ? Putain, j'ai l'eau. T'as une poche là ? Attends, on va mettre... Fais confiance, hein. Oui, oui, oui. Tu me fais pas voler. On va mettre dans la poche là. Elsa fa bailar là. Alors, merci d'être venus ce soir dans cette salle pour écouter une pièce de théâtre jouée par des acteurs de Saint-Étienne-du-Mont qui vont vous raconter l'histoire, un conflit de génération. Avant un mariage entre la belle-mère et la belle-fille, tout va bien, tout baigne, mais dès qu'ils sont mariés, ça ne va plus. Et je suis sûre que parmi vous, il y en a beaucoup qui ont vécu un peu, donc, ces scènes. Alors, il y a beaucoup d'hypocrisie en même temps. Je pense que nous allons rire parce que la belle-mère, d'après ce que nous avons vu depuis plus de 2 heures, là, puisqu'elle a mangé avec nous, elle n'est pas triste. Donc, écoutez bien. Je vous dis bonne soirée et place aux acteurs. E i a plan monde aquí. Va plan? Sètz plan aquí, país, eh? E jo veni de pensar lo bestiar aquí, tè, coma una bèstia. E sembla pas, eh, mès abans de se passar pertot, eh, n'i a per una bravura, eh, va sabètz aquò, eh? N'avètz de bestiar a la Raseta. Ah, çaquelà. E jo voi dire que quand arribi a pè aquí del bestiar, jo, e ben, per dejunar, i avètz pas a far amb un fenhant, eh? Perque jo, lo dejunar, i a pas res sus la taula, macarèl. Qué s'es passat? Ben, soi pas timide. Mas vau trobar, te fas paur. Tè, ja, atò qu'an gitat aquí, una epingla a linge. Ah, on peut manjar aquò. Ah, coratge. Ah, sabi ont se tròba la davant. Aquí, tè. Ah. Aquí, vai. Mocin de cambajon, aquí, mocin de bodin. Tot aquò, tot aquò, va cal far descendre, puèi, eh, descend pas tot sol, eh, eh? Puèi. J'ai pas le droit de boire, peut-être ? C'est quelque chose, ça. Ah. Tornam atacar lo bodin. Ah, eh. Allez, se quauqu'un vòl venir, lo convidi, eh. Eh. Perçò que apèi mi cal tornar a las vacas, eh. E apèi dimenge, uèi. Ah, es una abitud aicí, a Rasés, lo dimenge anar a la messa, eh. I a tot lo curè aicí. I a pas de curè? Eh, farem ça lo curè. Que vos mocin de bodin aquí, ten, aquí, ten, ah. Ah. Eh, veni manjar de l'autre costat, jo te disi que cal manjar de bodin aquí dessús. Cal aver la santat, eh. Jo te disi que fasèm un mestièr que s'aviam de retrètas corrèctas, fariam pas los... Allez, oh, cal pas rire, bèla maire, aquí. Eh. Ah, ja. Ah! I devide, i mon bico, i mon vide, c'est du vin de l'an 2000, coma disiá l'autre, ten. Aquí, ten. E coma soi tot sol, a la tua tanton, eh. Uf! Eh. Oh, tanton! Eh, qual es que crida? Qui? Ah, es tu, Prospèr! Entendi, plan. E ma me cal tirar, quò que, eh. Adiu, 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 Prospèr. Es Prospèr, aquò, lo vesin. E ben, i a pas de monde. I a de monde, eh? Ah, ben, oh, ben. E ben, oh. Qué me pòrtas aquí? Je vais te faire voir. Ah. Mais d'abord, cresi plan que coneissi quicòm. Eh, es vengut per ieu o vengut per aquela femna? Je crois bien que je connais quelqu'un. En fait, lo coneissi, mas lo coneissi pas. Sabi cossí s'apèla. Ah bon? Il s'appelle Élie. Soi parisien? Non. Laffitte. Laffitte, Candelon. Ont es Candelon? Ah, es aquí, tu. Va plan? Ah, oh. Coma un vièlh, coma un vièlh. E ta femna? Bonjour, madame Candelon. Vous allez bien? Très bien. Ah, je suis content. Tant mieux. E es vengut per ieu, es vengut per aqueles Candelons aquí. C'est la Claudie. La Claudie, elle m'a dit, comme ça, elle m'a dit, si tu vas à la Rasette, peut-être mes parents, s'ils n'ont rien à faire, ils viendront te voir faire l'andouille. Alors j'ai dit, ça serait bien dommage quand même, en venant, dans ma Ford intérieure, je me suis dit... As una Ford intérieure? J'ai une Ford intérieure, oui, oui, oui. E ieu n'aviá pas qu'una bicicleta. Alors je me dis comme ça, j'ai dit, ça serait dommage que les parents de la Claudie y soient là et que je les visse pas. E pas ieu. Ben, si tu veux les visse encore longtemps, ne pòdi sortir, se vòls, eh? Mais non, mais non, mais non, tonton. Parce que la Claudie, c'est leur fille. C'est leur fille, la Claudie. Alors, quand on connaît la fille, on voudrait bien connaître les parents. Vous méritez pas ça, quand même. Montez sur scène, se volètz venir, que ne profitarem tot. Qué me pòrtas, aquela? À tout à l'heure, hein, à tout à l'heure. Eh, regarde, Janton. Ah. Je te fais passer le chasseur français. C'est l'Edgar qui me l'a passé. Ah, Edgar. Oui, c'est l'Edgar. Parce que, figure-toi, il y a un article qui va t'intéresser, là. Ah ben, l'autre meses, ma filha. Ajo, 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 c'est un vieux garçon. Ajo, me que marco las patas, Dieu. Mais il a pas servi, Janton. Ma cresi qu'a pas servit. Non, qu'a pas servit. Cal pas esitar, avançam aussi. Quand ai doi femnas a l'ostal que se meton coma... Si. Quant t'en as deux à la maison? N'i a plan tròpas. Oh, oh, n'i a plan tròpas. Enfin, enfin, ieu me planhi pas, encara, me planhi pas. Non. Me planhi pas. Eh, tu es pas marié, te vòs pas être maridat, tu. T'es pas marié, toi. Non, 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 non. T'es toujours vieux garçon. Non, non, non. Oh, ça va bien comme ça. Ah bon? Et puis, non, mais c'est pas ça que je veux te demander, c'est pas ça. Ah, ça se passe bien. Ah, mais, eh. Ça a l'air d'une brave femme, la Valérie, hein ? Vous la connaissez pas, la Valérie, vous ? Eh, i pòt pas la connaître. Une brave fille. La soi anada quèrre a la fièra de Montalban. Alors, je suis allé la chercher à la foire de Montalban. Mais vous allez la voir, hein. Vous allez la voir. Polida, eh, polida. Mais, je vais te dire un truc, je vais te dire un truc. I a aquela botelha que me jaina, lo vesi pas, lo pepiti. Ah, Eli, mais il te voit, il te voit, il me voit, il me voit. Aquí lo vesi. Ieu, alors, moi, Aquò es vertat que me soi maridat un mocin vièlh, bèl, ouais. Un peu tard, un peu tard, un peu tard, un peu tard. Mais je vais te dire quelque chose, Prosper. Je ne regrette pas. Parce que je crois que j'y ai pas perdu. Attends, attends, je vais te dire mieux même. Cresi plan que i ai ganhat. Oui, oui. Il faut dire, eh, Janton, il faut dire que cette petite, ah, elle est aimable, hein. Ah, aimable. Ah, elle est aimable, hein. Vous allez la voir, hein. Ah, oui, ah oui. Elle est aimable. Toujours un sourire, hein. Ah oui, oui. Ah, toujours un sourire. Et un mot gentil. Ah oui, oui, oui. Ah oui, oui, oui. Ah, elle est gracieuse, elle est gracieuse, on peut le dire. Oui, oui, oui. Et elle a l'air vaillante en plus. Si valenta! Si valenta, toujours avec un outil dans les mains. Eh, me cal pas dire que la vièlha m'entendèsse, mais elle me déréveille la nuit, des fois. Oh oui, oh, mais oui, eh, i passarà, i passarà, oh, oh, i passarà. Ensenha-lo, me lo vai aquí que aquò passa, tanplan, eh? Oui. Les souvenirs. Souvenirs, ah, les souvenirs. Eh oui, mais, eh, non, mais elle, c'est vrai qu'elle est vaillante. Ça, c'est vrai qu'elle est vaillante. Ah, elle est vaillante. Dejà aquel dròlle. Janton! Qual sap? E ben, deu aver dejunat, vesi qu'a tot daissat aquí. Tenes. Ata respondi que ieu va vos disi. Dejuna, me va daissar tot aquí, va daissar tot trainar. Ah, çaquelà, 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 quin dròlle. Mon Diu, paure monde. Aquel dròlle, dempuèi qu'es maridat, mon Diu, podètz pas saber cossí es urós aquel dròlle. Ah, ieu vos disi qu'a plan rencontrat de femna. Ieu vos pòdi dire que sèm contents, eh? Ah, sèm contents, eh? Aquò sèm contents, eh? Oh, mès sèm contents. Me rapèli qu'a pas tirat la botelha, ieu vai, ieu va te disi. Ah, aquò per beure un còp. E lo cotèl, tè, l'a pas quitament pres. Cossí va far per copar la ficèla? Ah, ieu va vos disi. Son plan de joves, aquò, eh? Ieu va vos disi. Allez, aquí. Là. Ma vos disi, brave, brave. Mès sèm contents, mès sèm contents. Oh, ah, ma vos disi qu'a plan rencontrat, eh. Oh, ben. Allez, per veire. Mès i a de micas aquí. Atau, que se quauqu'un veniá, mon Diu, çaquelà. Seriá pas tròp. Allez. Y a quelqu'un? Eh, qual es aquò? E adiu, Catito! Cossí vas? E adiu, Vito! E ò, va plan! E tu vas plan tanben? Ça va, ça va. J'ai vu la porte entrouverte, je me suis arrêté. Ah, ben, as plan fach, Vito! Tè, te vas assietar, mossur. Oui, oh, 2 minutes. Allez, assieta-te 5 minutas, eh. Mon Diu, Diu! Eh, i aviá plan temps que t'aviái pas vist, eh. Oh, ça fait combien? Eh ben, depuis le mariage. Ah, ò, ben, as rason. Eh? E anam parlar 5 minutas, eh? Eh? Diu, venes del jardin? Eh oui, je viens de chercher les légumes pour faire la soupe. Ah, mès que Diu, eh. Il y a... Çaquelà. Çaquelà, çaquelà, Diu. Quina carròta que as. J'ai des bouquets de carottes, eh? Me rapèli qu'aquela es bèla, Diu. Elle est belle, ma carotte, eh? L'as metuda dins lo sable? Eh non, je l'ai pas mis dans le sable, elle était dans la terre. Oh là là! Aquò's polit! E aquel pòrre, Diu! Agacha-aquò! Es cort, es un mocin cort. Me rapèli qu'es polit, eh, quand même. Mais c'est que la Victorine, elle est contente avec ça. Ò, ieu va cresi que pòt èstre contenta. E vedi, ai de brava marchandisa, eh. Oh, oui. Oh, ai de brava marchandisa. Elle me l'a toujours dit. Alavetz. Et alors? Que me racontes? Et ce Jantou depuis que... Où c'est que tu l'as, ce Jantou? Ah, ben, Jantou, Jantou, cresi que deu èstre anat sonhar las vacas ande la Valérie. E perqué, cossí rises atal? Je sais pas, tu crois qu'ils soignent les vaches tous les deux? Ah, e que vòs que sonhe? Pòdon pas sonhar que las vacas, avèm pas de craba. Ben, ils viennent de se marier, alors. E ben, alavetz, que vòl dire aquò? Il y a beaucoup de paille là-bas, hein. E alavetz. Mais comment il a fait pour réussir comme ça ? E ben, va, te pòdi pas dire, ne sai pas res. Mès te disi que sèm contents, sèm contents, non, sèm contents. Il l'a pas trouvé sur le journal. E apèi te vau dire, es pas brica, mès brica despensièra. Ah, e sabes, es pas coma la nòra amont de la Toanil de Tiradosins. Oh, Diu, Diu, Diu. Aquela, lor va tapar tot, lor taparà tot, eh, oh. Ah oui, alors là, vous devez bien vous entendre, hein. Oh, oh, escota, escota. Là, là, ça va être vraiment... Te pòdi dire, Victor, te pòdi dire que, tè, te vau, va, te vau dire. L'aimi mai, l'aimi mai que s'èra ma dròlla. Oh, oh, ben, franchement, oh, là, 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 ah, ben, va, te disi, sèm contents. Ah, que sèm contents, que sèm contents. Oh, Diu, oui. E vòs un bocin de vin? Non, merci, non. Ah, vòs pas de vin? Non, j'ai bien déjeuné, ça va, maintenant, ça va. Tè, ben, vòs un bocin de cafè? Oui, mais... Un bocin? Pas trop chaud quand même, hein. Ah, lo vòs pas fred? Non, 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 mais moitié, moitié. Ah, eh ben, allez, te vau balhar un bocin de cafè. Voilà, ça c'est gentil. Allez. Eh, ils ont le chasseur français ici. Ah, macanhòl de macanhòl, Diu. Qué i a? N'i a pas un quite glop. Oh, es pas possible. Ah, jo te pòdi dire qu'aqueste vesin a lo sabon verd, jo va te disi. Eh, Cassito, ça les énerve. Ah, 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 mès jo te disi que per lo beure, aquí s'i ten, mès per lo far, e qual es que lo fa? Es totjorn la mèma, es totjorn la vièlha que lo fa. Non, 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 ils sont bien là, ces jeunes, quand même. Alors, alors. Jo, va te torni dire que sèm contents, que sèm contents. Jo, ai de pomas de tèrra per far la sopa. Oui, oui, j'en ai, j'en ai. Non, jamais, oui, oui, j'en ai, j'en ai. E ben, jo, m'atendes un bocin aquiu? Ne vau quèrre per la colar. 5 minutes, eh? Eh? Per far la sopa. Bon, 5 minutes, eh? Parce que tu sais que ma Victorine, eh? Oh, es pas tan missanta qu'aquò, la Victorine. La police blanche, eh? M'atendes, eh? Ouais, je t'attends, eh? Allez, va, va te disi. Mai va te disi, mès sèm contents. T'es contente, eh? Oh, que sèm contents. Oh, que génial. Ah, sèm contents, sabes? Oh, sèm contents. Je vois bien. T'as soigné ? Quoi ? Qu'est-ce que c'est que t'as soigné ? Bien sûr. T'as bien sûr ? Il y avait la paille, hein ? Oui, ah oui, oui. Ah oui, il y avait beaucoup de paille, hein ? Vous allez me faire rougir, hein ? Oh non, mais non, non, ma petite. Alors, qu'est-ce que tu me racontes depuis ? Qu'est-ce qu'il y a ? Vous venez du potager ? Eh oui, je viens de chercher les légumes pour faire la soupe. Oh là là. Eh ben. Qu'est-ce que tu as ? Jantou. Il a pas la même ? Il en a pas de si belle. Ah, ben. C'est que tu sais que, hein ? Ouais. Hein ? Elles sont belles. Oh, oui, oui, oui. Ouh là là. Je vais pas me plaindre, je vais pas me plaindre. Victorine, hein ? Elle est contente, Victorine. Oh, que oui qu'elle est contente. Et vous êtes venu voir ma belle-mère ? Eh bien oui. Et où est-elle ? Elle est allée chercher des pommes de terre. Ah oui, il faut faire la soupe. Oui, oui, elle va faire la soupe. Bougez pas, hein, bougez pas. Alors. Tiens, voilà. Ah, ça devrait intéresser Jantou. Un chèque surprise, 100, 300, 500. E qué qu'ai metut aquí dessús? Eh ben, le savon, la lessive. E la mete dessús? Mais oui, on la met dessus. Ah non, Valérie, la lessiva la te cal pas metre dessús. La lessiva la te cal metre dejós. Mais maman, ça n'a pas d'importance, voyons. Ah, si, Valérie. Valérie, te disi que la lessiva la te cal pas metre dessús, que la te cal metre dejós. Mais moi, je vous dis que ça n'aura aucune importance. Le linge sera aussi blanc. Ah, non, non, Valérie, non, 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 Valérie, la lessiva te disi que la te cal metre dejós, mès la te cal pas metre dessús. Mais moi, j'ai toujours fait comme ça. Ai, jo te disi, Valérie, va te torni dire, la lessiva la te cal pas metre dessús, la te cal metre dejós. Maman, je vais vous dire. Si on achetait une machine à... Ah, mon Diu, aquela me parla pas d'aquò! Una machina a lavar, qu'aquò te rosèga lo linge! Eh bien, la lessive, elle est à côté. Alors, dessus, dessous, à côté, ça n'a pas d'importance. Valérie, jo te disi, te torni dire que la lessiva la te cal metre dejós, mès la te cal pas metre dessús. M'entendes? E ara, e ben, fai coma voldràs, là. Fai coma voldràs. Justement. Fai coma voldràs. Comme je voudrais. Va te torni dire, Valérie. La lessiva la cal pas dessús, la cal dejós. Eh bien, voilà, dessus, elle restera dessus. Ah, mais ça que la cal de même. Ta mère. Ah, ma maire, ah, n'èri segur. Anava tròp plan. 3 setmanas, C'est le record. Je peux pas aller plus loin. Et qu'est-ce qui s'est passé avec la mère ? Viens, je t'explique. Ta mère, ma mère, elle veut que je mette la lessive dessous. Ah, oh. Et moi, la lessive, je la mets dessus. Dessus. Voilà. E alavetz? Et alors, et alors, il faut absolument que je recommence. C'est pour ça que vous vous êtes attrapés ? Eh ben oui, c'est pour ça. Il paraît que le linge, il sera pas propre. Moi, la lessive, elle est... Atend, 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 cal reflechir, eh. Moi, je pense, je suis pas de la partie, mais enfin, je pense que la lessive, qu'elle soit dessus, ou la lessive, qu'elle soit dessous, c'est pareil. C'est la même chose. Alors, ce que je vais te conseiller, moi, hein, oui, ce que je vais te conseiller, oui, c'est que si la mère, elle veut que tu mettes la lessive dessous, pour qu'on soit tranquille, tu fous la lessive dessous et comme ça, elle nous embêtera pas trop. Eh ben, sûrement pas. Je ne vais pas ressortir tout ce linge pour lui faire plaisir. La lessive, elle est dessus, elle restera dessus. Va plan, va plan, va plan. Fais comme tu voudras, Valérie, fais comme tu voudras. Mais sabes qu'aquela vièlha, la qu'a pas tornat quinar, eh? Que reguinna lèu, sabes? Ben, tu fais comme tu voudras, eh? La lessive est dessus, elle restera dessus. Eh ben, va plan, ben, laisse-la. Je vais te dire, hein, il faut que je t'aime, hein, pour supporter tout ça. Eh ben, va plan, si tu m'aimes, tant mieux. Ouais. Perque èra un trabalh. Tiens, attends. Allez, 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 la botelha es partida. Jo te digui que la laissa partida. Jo te digui que on diu com un palan, si m'apèla. Ah! Ont èra aquò? Ah, aquí. Non me semblava. Aquò, cresi qu'es començat, eh? Ara, c'est le début, le début. Ah, enfin, Dieu. Ah, espèra. Que podèm anar beure un còp. Après veirem, eh? Aquí. Ah, çaquelà, doas femnas a l'ostal, jo te disi que... E ès aquí, tu? E òc. Ah, aquò, coma d'abituda, cambiaràs pas tas abitudas, eh? De qué? Va, vesi aquò. De qué? Arrapèla-te que lo còl de la botelha te fa pas paur, eh? Dieu, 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 Dieu. Veni de dejunar e aquò es mon vici que lo fau. Alavetz, cresi que ne pòdi beure, mossur, non? Eh? Que me gèna pas, aquò. Mès qué as? Qué t'arriba? As pas l'aire content, qué as? Que m'arriba? On diu qu'as engolat un lusèrt. Que m'arriba? Oh? Eh? Vòs que va te digui? Oh? Qué t'arriba? E ben, aimi pas que lo monde me respondon. E qual es que t'a respondut? Quauqu'un t'a mal respondut, benlèu? Va te dirai pus tard, tè. Dieu! Eh! Ai balhat de farina a las vacas auèi matin? Entendi que braman. E ben, s'entend, i bon signe, mais je l'ai pas tout donné, parce que n'ai eu plus. Ai, alavetz! Ne vau anar far. E ben, alavetz, qué far aquí? Mès i vau, mès i a pas lo fuòc a la paishèra. Vai far de farina per aquelas vacas. Afana-te! Mès i vau. Eh, çaquelà quand même! Afana-te! Vai ne far de farina! Lo vin, lo qu'a pas laissat anar, es un vin. Se pica viste, lo vin, eh? Te disi de t'afanar. Ah, torna-i, torna beure un còp, va! Aquò te farà ben. Vai far de farina! I vau, i vau, i vau. Vai far de farina. I vau. Oh! Mira! Penso pas qu'a beure, aquò. Va te disi. M'a pas escotada. L'ai daissada la lessiva dessús. Ah! Si pas s'anam èsser d'acòrdi pendent longtemps, eh? Aquel dròlle! Comença a prendre un mocin de libertat, eh? Si pas s'anirem plan luènh. E qué caces? Les allumettes. Las alumetas. E per qué far las alumetas? Les allumettes, pour allumer le feu. Per alucar lo fuòc. E per qué far vòs alucar lo fuòc? Pour faire chauffer de l'eau. Per far calfar d'aiga. E cossí vòs far calfar d'aiga? Pour gaver les oies. Per embucar los aucals? Vòs far calfar d'aiga per embucar los aucals? Jo los ai totjorn embucats amb de l'aiga freja, alavetz vesi pas cossí tu fariás calfar d'aiga. Eh ben, moi, j'ai toujours fait avec de l'eau chaude et c'est bien mieux pour les foies. Bon Dieu, eh, dròlle, t'avertissi. Sabes, las alumetas còstan car. E apèi, avèm pas tròp de lenha, sabes, la cal estalviar, eh, Patrick. Alavetz n'as qu'a embucar ambe d'aiga freja. Eh bien, écoutez, ne vous plaignez pas si vous n'avez pas de jolis foies. Mès cossí n'auràs pas de fetes? Jo n'ai totjorn agut, eh? On verra, on verra. Et maintenant, je vais gaver faccio la farina ai vacas, eh? E alavetz? Ah, mas tant que i èri, ne faccio per doman, tanben. Ah, de segur. E maintenant, i a quicòm mai a far? Fai çò que voldràs. Ieu digarai un bocin coma aquela vièlha, eh? Si comprend rien. Qué as que va pas? I a la Valérie partida embucar los aucats e tu ès pas contenta. Aquò t'agrada pas? Qué i a? Qué i a? Qué i a? Qué i a? Perqué va te digui, Janton. Ouais. Qué i a? Ah. Janton. Ah. Escota-me plan. Es ta maire que te parla. Oh, coma sabi? Mas aquò se va quitar aquí, va pas morir encara, sai? Ah, jo, es pas jo que me, ah, es pas jo, eh? Fai-lo se voldràs, eh? Ah. Es pas jo que l'ai metuda aquí. Qué i a? Janton. Ta maire te parla. Escota-me plan. Je t'écoute. Aquela Valérie. Aquela Valérie. Nos va chapar tot l'argent qu'avèm ganhat. Eh, sèm partits aquí. Eh, torna-m'o dire. Entendes? Oh. Tot l'argent qu'avèm ganhat. Ah, oh. A lo teu. Aquò ei segur que lo te chaparà tot. Ah, ouais? Ah, lo te chaparà tot, lo teu. Oh, repàpies aquí, repàpies. Mès lo meu, e ben, tè, caldrà que se lève de matin. Ah, lo vas amagar, eh? Lo vas amagar, eh? Janton, va te torni dire, fai plan atencion. Mès o fai atencion, fai atencion. Mès enfin, jo, paura maire, i compreni pas res aquí. I a pas una setmana qu'aquela dròlla, n'i aviá pas una autra coma ela dins tota, pas dins la Raseta, dins tot lo departament coma ela. E ara tot d'un còp me vene dire qu'a totis los defausses, eh, i a quicòm que va pas aquí, la maire aquí dins, eh? Oh! Eh! Janton? Es pas Alzheimer, mès quicòm mai aquí dins, eh? Janton, te torni dire, eh? Te torni dire qu'es ta maire que te parla. Mas coma sabi? E te la maire parla, jo pas tant, fai plan atencion. Va ben, fai atencion, va ben. Ah. Me pausi e i... Ah, te pausi. Tè, tè. Ah, te pausi. Eh, soi a trin de dire, eh, soi a trin de dire le chasseur français. Au, aquò te rapòrta. Agacha. Au, aquò te rapòrta. Comment placer vos économies? Ah, te fa paur. I a quauqu'un que las te va plaçar, las economias. Ah, te fa paur, va. Eh, crees que l'argent se va ganhar atal, eh? Mas immense, uèi, eh? Eh, Dieu, eh, sabes, Janton? Ah. Ai la censura darrèr tu, que te va chucar l'argent coma lo piuson chuca lo sang amb una raba. M'entendes? M'entendes? Mès, paura femna, qué vau poder far lèu per vos metre d'acòrdi totes dos? Me demandi, eh? Qué vau poder far? Eh? Eh? Començatz totes dos de me fotre lo cap coma una cogorda, vau dire, coma si n'èsse salut de totes dos, non? Janton! Oh. Janton, escota-me. Oui, t'escoti. Escota-me plan. T'escoti. Es ta maire que te parla. Oh, ben, m'enteni. Eh? Sabi, ara mai me plora, ara mai me plora. Ça va être les grandes eaux. Mais elle a l'habitude. Eh, n'i a pas que per aquela sala craba, m'entendes? Eh? Eh, se t'enteni, jo soi contenta que lo fes. Sabes? Soi contenta, la Valérie. Te va caler causir entre ela e jo. Ah, oh, ah, tu t'avais. Mès jo soi ta maire, mas sabi que mai me plora. Qué vòi far? Mai me plora. Ah, ben si. Janton, t'avertissi. Ah. Amb ela, m'entendes? Fot-lo a la fièra. Eh, mès la, fot-lo a la fièra. La soi anada quèrre la fièra, vau pas tornar menar, eh. Reflechís plan, Janton, reflechís plan. Mès paura maire, reflechís. Eh, paura maire, ploras pas, se tu réfléchis. Ah, ah, e puèi, Valérie, ma femna, e d'amòr, e ben ma femna. E jo soi ta maire. E ben, va sabi. Oh. M'entendes? Soi ta maire, jo. On choisit pas, coma ditz l'autre. Jo. Te vau dire quicòm, jo. Mai me plora, Janton, mai me plora. Oh, que si que t'aime, surtot que... N'i a pas que per aquel espaurugal, va te disi. Non, mès, sabes pas, te vau dire quicòm, te vau dire quicòm. Veni aquí, veni aquí. M'avètz fotut lo cap talament coma aquò aquí, alèm anar a la messa, jo, uèi, eh? Vòli pas anar far... Ah, ei dimenge, uèi. Ei dimenge. Oh, mon Diu, allez, allez, laissa-me venir. Dimenge, mon Diu, çaquelà. Alèm anar a la messa, jo, eh? E ben, me'n vau anar al cafè. Vau serà tu venir trobar lo copin. Vòli pas anar far veire mon nas aquí a tot lo monde, far rire los vesins, eh? Jo, aniràs a la messa sans jo, entendes? Janton, mès daissa-me aquò que me cal preparar pommes de terre per far sopa. Ont ei, ont ei la Valérie? Valérie ei montada dins la cramba per se cambiar, per anar a la messa. Allez, fai-ne autant, tu, qu'es pas cambiada. E ben, apèra-la! Jo disi que venguem adotzar per aquela poma de tèrra. Jo l'apèli pas, çò que vòu al cafè. E apèi, a pro boès per la pelar. Aquí lo tu, vai. Apèla-lo, te disi, que cal far la sopa, ara. Oh, çaquelà, çaquelà, çaquelà. Rapèla-te que metrà pro temps per s'aprestar. Jo va-te. E vendrà pas la dutz. Valérie! Valérie! E ben, ont es? Ah! Ah, i metrà pro temps! Bien sûr, je me prépare, je me prépare. Ah, i metrà pro temps per te preparar. Jo va te dire. Allez, afarna-te que cal anar a la messa. Sabes que lo curè de la Raseta aima pas qu'arriben en retard, eh? Allez, afarna-te! Vau èstre prèsta, jo. Allez! Afarna-te, Valérie, te disi! Allez, vous venez. Sento mièlhs del cèl. Tot mi traucat. Ah, colhon de gat, colhon de gat. Ah, mon Diu, ça. Mais vous êtes prête ? E qu'es aquel espaurugal? E ont as trobat tot aquò? Eh, c'est Jantou. De qué? Es Jantou que t'a crompat aquò? Oui. Mès t'ès plan agachada? Au marché. Al mercat? Mon Diu, çaquelà, mès aquel dròlle a perdut lo cap. Mès t'ès plan agachada? Oui, même de tous les côtés. E dins cinc que s'ocuparàn de jo, benlèu aquò lo passarà, eh? E que va cal rugir coma que non pas fotre per tèrra per de bon, eh? E vòli pas far mal. Vos vòli plan far rire, escoti, mès jo, eh? J'ai une femme à la maison, hein? Oh, ouais, ça, ça. Eh, comprenètz? Eh, ouais. Ai! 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 Crei que me soi copat aquela camba! Ai! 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 Ara, tirai-me la cadièra aquí! Oh, ah, Diu, tu que vas aquí! Ah! Ah! Oh, mon Diu, ça que... On te coupa la camba, eh, ah! Me tira la cadièra aquí! Ai! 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 Paure! Oh, t'ai fa mal, t'ai fa la... Eh, me laissa pas copar. Oui, me sembla que se n'a dit de levar la bèla maire aquí. Ai. T'es pas copat la camba. Ai. Tenez-moi, tenez-moi, je vais ensager de marcher, mais je sais pas si vous voyez pas. Aquí. Non marcha pas, m'a dit, non marcha pas. Allez, essaye de marcher. Ah, mais jo non pòsco pas marchar, tu. Eh, mais lo bestiam me macheni. Pourquoi ? Parce que je voulais marcher. Que je ne voulais pas le tuer tout de même. Eh, allez, veni amb jo, paure dròlle. Veni amb jo que te soanharai plan. Veni, vai. Veni amb ta maire. Viens avec moi que je te soignerai mieux. Jo, oui. Aquò es mon dròlle pichon. Et moi, c'est mon mari, la grande. Vos va caler vos metre, il va falloir que vous vous mettiez d'accord. Veni amb jo. Podètz pas anar a un costat al còp. Viens avec moi que je te soignerai du contre-coup. Eh. Viens avec moi. Eh ben, per çò qu'es atal, vau pas a me dire. Allez, oh, is! Oh, is! T'as plan a tres, va plan milhor, eh? Oh, oh. On a vu. On est là, on est là, on est là, on est là. Et alors, croire au monde que dans le Quercy, c'était là qu'il y avait le plus d'hypocrisie. Alors moi, j'étais pas d'accord. C'est ça, parce que jouer ailleurs dimanche prochain, où on va trouver une belle-mère comme ça ?